Igal hommikul väljuvad sajad Tallinna Linnatranspordi aktsiaseltsi bussid, trammid ja trollid liinidele, et tallinlased saaksid sõita tööle, kooli, tuttavate poole, kultuuri nautima ja meelt lahutama, Pirituale päevitama või Kadriorgu jalutama. Tallinnas käib elu varahommikust hiliste õhtutundideni ning kogu pikapäeva vajavad tallinlased ühistransporti. Tallinn on erakordne linn ja seda mitte üksnes oma kordumatu vanalinna ja viimastel aastatel kerkinud moodsate ehitiste tõttu, vaid ka seepärast, et siin pakutakse elanikele tasuta transporditeenust. Tallinlased usaldavad ja hindavad meid ning see omakorda kohustab. Me mõtleme inimkeskselt ja loodushoidlikult. Pool meie bussipargist vastab vähemalt Euroviis normatiividele. Meil on Baltimaade pealinnadest kõige uuem bussipark. See tähendab omakorda puhast linnakeskkonda ja sõidumugavust. Me viisime läbi trammiliikluse ümberkorralduse, mis toob linlaste teenistusse uued kahvtrammid. Me hoolime oma töötajatest, hinnates igaühe panust ning austades ettevõtte pikaajalisi traditsioone. Tallinna Linnatranspordi aktsiaselts pole pelgalt ühistranspordi korraldaja. Me oleme osa Tallinna tänasest ja homsest päevast, arenedes koos Eesti peamise ärikultuuri ja teaduskeskusega. Me oleme pidevas liikumises.